Oa ar wech kentañ dit kizelain? Ya. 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 Ha neuze, penaos gavez an traoù? Farsus. Ha dangerus ivez, bezo tud a, a ran kalavern petra. Ha petra mout o soñj oc'h? Monsieur soñj ebet. Jo, meus bet ur soñj dija e welet ar betoñsañ, un tamm betoñsañ, meus soñjet gober un toull-a-bar. Evel evel un toull-baret, un ur prizoniad, e ober toulloù war ar bangouerioù. Setu me soñj, oe, ah bah setu, hag bon, hag penaos met ne echu un, un toull, met marsañ e vo echu e fin un euriad, quoi, tevel. Ar-lerc'h, me zo bet awenet gant drasañ, tevel, be zo penaos lar an drasañ ur sort kret, quoi, ur sort hein. Ar-lerc'h e ba, e welain petra vo graet gant drasañ. Setu tout, me zo koutant peogwir meus bet meus graet un drasañ dija ur sort bon, penaos lar ur sort courbe, quoi, hein. Bon. Me zo deuet a-benn d'en ober, zo, me zo un den ne ran ket nintra da gustum brikolaj ebet, deuel ur morc'holl zo un dra iskis aveidon, un dra estren quoi. Neuze me zo elaborat get traoù penaos a zo de... Ah! Non ket kustumet an ebet d'ober gete, oc'hpenn n'int ket gwall solut. Setu traoù prenet e Castorama, ba tevel, hein. Bon. Ba ar lec'h, me welei petra, petra vo graet, get un tamm, un tamm petra un tu mein, ben ar fin un tamm betoñs, quoi. Hein, setu. Ben fin, a-drugarez d'ar brezhoneg e vez desket traoù Ba ya. d'ur a bep traoù. Oh ya, ya, ya. Ne vet ket deit ar soñj dain d'ober traoù sort-ça modal, hein, mais vraiment Get Olivier a zo un arzour, quoi. Laboura ba Sukerlenstein-Kinna, mais a zo ivez un arzour, ba bon, il y a un deus kaset ar soñj saint d'ober, quoi. Ur staj kizelain, e bronneg, displeget en deus traoù domp a-raok, e penaos e displeg traoù a-ziàr-benn Brancusi, Picasso. Picasso neus kizellet ivez, bon, ne ouien ket, mais... Ar betoñs, nann? Ar mein, marsin, ba... A tout sort ça, neuze ema interesus ivez de gompren ba penaos a laboura an dud da... Enfin, kizellourion a-vicher ma 'z eus, hein, arzourion, quoi, petra eo soñj, ar dra-se a zo interesus, met ne ran ket nameit c'hoari. Hein. Ben a fin eo un abadenn klokoac'h, quoi, pe peger bet displeget traoù en a-raok, hop, Ah bah ya, lakaet ya. ar c'hanard d'ar traoù, quoi. Setu ar pal a zo, enfin, el ur bochad tud e Breizh, hein, e vez graet stajoù obir e brezhoneg. Nin, il ar gobir e brezhoneg, met meus tra eo. Ha setu, plijus eo, ya, de c'hoarain asambles e, e, e brezhoneg, e ober traoù, ba ar sa e vo traoù brav e fin an, an, fin an deriad, quoi, mais n'eo ket sur. Hein. Vit ur profoù, vit Nedeleg, matre? Oh là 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 Marsin, veit tud zo e vo moian, mais ganin non, pas, nintra. Setu. Merci bras. A kalon ivez de amezeion, de vel peogwir e, e kasan de tammoù, tammoù betoñs ivez. Bon, setu. Bon, Soazig, aze ho peus un ide tamm pe damm d'ar ar pezh vo graet ganeoc'h? Nann, tamm ur bet. Aze Yannick Kizelain, met n'ouion ket petra e vo, e vo benn ar fin. Mennozh ar bet, soñj ar bet, limain ran hag ar-lerc'h e vo diolet ar per e vo. Hag e diaes deoc'h? N'eus ket diaes, met ma ret kaout amzer aveit ma, ma tailh un dra bennak. N'eo ket gwall hag hag non n'eo ket gwall bounner an tamm betoñs. Jot, un tamm match, mais bon, mon a ra ur seurt. Ya, ya. Ha n'ho peus ide ebet. Hag e vez graet un toull ba Ya, krec'h. graet vez un toull, une, ur, ur stumm ront hag àr-lerc'h e vo diolet. Aze vo, vo kromm, quoi. Mais bon, le chat petra e tailh de voûte. Ha deut oc'h amañ peger mar dedennet gant ar c'hizella pe gant pe, pe perak? Ya, enfin, ezel on hag ar Gerlen aze, hag el me oa bet kinniget ur staj kizelañ ar betoñs insulaire an deit. Ya. Avet bout get ar eral ivez hag war agn. Me se c'hell bezañ graet gant bugale pe n'eo ket diaes tamm bet ben. Ah non, n'eo ket diaes, mais enfin, ar vugale el gober ivez, ya. Ya. Bon, e ba kalon vat. Trugarez. E out fier war d'ar ar pezh zo bezaet gante? Ya, ba, de meuzon, j'ai bon, e vo Madigawar get, get Xavier là. Hag get Marité, oui, ba, ben ar fin, bon, ba, ben ar fin kompre, ba, kompreni, komprenet di deus, penaos gober ba, diouzh ar benveg en deus, ha diouzh ar stumm, ar stumm beton c'est i deus bet iwe, quoi. Da la rede, bon, a implijout ara, bon, ba, ar stumm karezek ar beton, sa klask ara gober traoù a bar, quoi. Ba, bout possible d'ober mosse, pe moderal, gober evel Xavier, da la rede, bon, ba, klask diskuliañ ur stumm, ur stumm aral, quoi. Diwar an tamm beton cellulaire. Bon, un tamm poultren a zo, un tamm pepler. Un tamm, un tamm, enfin, ur bochad même, ya. Bon, ben mor gwisket cheur, oui, vid... Ya, ba ya, mouech sonjet kas un dra, enfin, diliad kour, petra waral, a ben ar fin, ma meus ket ur sar, poublelel, braoe ue, hein, avec gober traoù seurt-se, e mat. Ah bah, avoir zeblant e ir an traoù, hein, ir de limain a tout. Mais ya, limet meus, hag pa veselet ar l'air, e ben e welomp, ah ba ben ar fin, meus groet kal, quoi. Enfin bon. Ya, tu me rera amzer, hein. Bon, tout aimer. Ah ben mor, bo peus ur soñj resis d'ar peus o peus c'hoant Dre vras. Kroget beus hep gouiet petra moueroan gobir, ba djelet vo ar l'air, quoi. Tamm ha tamm evet djelet un dra, oui an ture. Gouiet de ran e vo, oui an chat penaos naran, mais a blom, quoi, mosse. Mais modaral, non, oui an chat. Djelet vo. Je dis. E pezo e brav ar pezra war, Ya, war ar beton. Tu chantes et selen dre, enfin, de ran tu, quoi. Enfin, mais bon. Non, pas en tu, c'est en tu aral. Je dis oui, mais bon. Poultren zone, hein, et chota. Ya. Oui, en chat, je l'ai de vous. E benefin e un tamm sport, hein, an abadenn-se. Mais ya, toi medain, ya, ya, penaos get an divrer, hein, e veret limain a tout, ya, ya. Ar l'air e vo retain torain, un tamm meutch amañ, get ar morol a tout, ya, ya. Ah bah, ah, ah, eo peus un idée d'avat d'ar ar pezh vo, peger troc'he a tout. Ya, enfin, oui, en chat, gober, ouais. Non, enfin, non de chaussures, hein, mais de quoi, enfin, ur sort djuen, pe un dra, enfin, oui, en chat. Gelet vo e fin, peu travaux. Ayant de la cadaréral de Zivinout petraï, je dis. Em gouillet ar eskond irok. Je dis. Arpal.